Voina Sunday School zirlai zirhun te kan lo thleng le ta voina hian zirlai som le pathum na kan zir do na zol ne ro pui deuh mai chan chin ni a thil ti thei deuh mai pathian in a man em chungchang kan zir do ni khokheng ti kan hretom o kan hrelo mai theia khokheng ti om zia chuan ruwa asur lova tin diet la lova tui na zong zong akang chata luite kang chata ka tiang khan khuwa ro em ani hei mizoram ma po ruwa te sur khat chuan om em tu ya wanga i thlai po a tha thei lo ni te india ra ma nge po khuwa khen na sa chuan bu tharte thlai tharte alo tla niama bu fai te kan har sat pha thin ni voina hian khokheng rap thlak deuh mai chan chin le chu khokhen nuwa ruwa sur chan chin chungchang chu kan zir don ani ma line Israel ra ma hian zol ne ro pui deuh mai pakhat hi oma a ming chu Eliza ani a Eliza hi pathian ring tlat mi ni a ama chau pon pathian a tran thin ani gili drama kho pakhat tisbe khomi ani a Eliza hun la hian Israel chu ahaba ani a amaro chu ahaba hian pathian ring lo mi milem pathian be mi nupuya aneya anupui ming chu Jezebeli ani Jezebeli kha zidon lal fanu ani a baala le aseri biakna mai cham te siam mi pathian ring lo mi milem pathian khatianga baala le aseri bithin ani a ti chuan Jezebeli hian apasal ahaba poi a hruai sual na sem ema an thlai tharate an bu tharate mal som na an don theina tur nia ngain i ahaba hena khan i milem pathian biak na te pokha Israel khalal ina nge pokhan asiam tira tin ai ahaba chau ne lovin Israel mi pui tam takha milem pathian abiak tirani chu pathian ina du lo em ani a pathian ina hot em chu i milem pathian biak kha pathian ina du lo em ani chu chuan i ahaba hena chuan i pathian khan Eliza kha atir ta pathian thu lo chuan ro asur to don lo ani tin daya talovang ti kha awakhil ta ni chu min hu chuan pathian in ahaba hena Eliza khatianga khil tura awakhil tir nu khan Eliza chu pathian in Jordan bul kerit luibula abiruk tir ta chu abiruk na muna chuan thil mak deuh mai chu chau akin jing le tlaya ai tur an pezat zatani chu tiang chuan kum thum chung Eliza kha om ani ti chuan kum thum alo ral nu chuan i Eliza chu pathianin ahaban hena khokheng are don ti hril turin avatir le ta e hemi tum hian Eliza hian lalni ma sela ahaba kha ahaw hrep maya milem pathian an biak thira wanga ama ina torna te Israel mi puina torna te kha i tha ati lo wangin Eliza khan e ahaba kha lal ahaba kha ahawani ti chuan i Jehovah chu pathian dik ani a baala le asari da chu pathian dik ani lo milem pathian bai mai ni ti in akhilatin chu mai pialama baala pui thiam ta chu achauta ni inti siak achauta ni ti chuan i lal ahaba thu pek agin baala zol nei zali somnga zetle Eliza chu a inti siak don ta chu a inti siak na chu ro pui khop maya then kha chon hreto mai theya thillan haral thillan an hlananga bong pa pakhat an chan som vekanga ti chuan i mai chama haral thillan na khan an da anga ti chuan wana tangin mei an aw thadona chu ta a aw tha thei jok chu pathian dik nia i pom turin chauta ni ti chuan an ti ta a e bala zol nei te chuan an tim sa zinga tangin i tlai lam thlengin an awa an tong trai ngata meiron tir tha turin chu an haral thilan ron kang tur chuan an dil ta engma chana omlo ni are tlok maya ti chuan Eliza hun lo thleng ve ta Eliza chuan lalpa mai cham chim to nu chun siam tha ti chuan a hual velin i lei an lai khuar boka tin mai cham chunga chuan thinga da a ti chuan a sa chan soma bong pa sa chan som kha thing chunga chuna da ta a ti chuan tui a lei hu tir veka chu lei a lei khuara po chon tui a da vek ta ni ti chuan e toy te in pathian nen dan tong trai ta Eliza chu mi pui ten pathian dik an hriat theinan a tong trai na chang turin adil ta ni ti chuan an tong trai ya chutia Eliza tong trai zo rual chuan wana tangin mei aron tla
mai cham chunga thil om zong zong sa om te chu tin thing om te chu ron kang vek ta a tin a lei hualna tui a da zong zong te po chu a ron kang ral ta vek ani khir tu mi pui te chon makan te maro puyan ti a bok khupin chi be buk ta hei nge hi ni hi pathian dik eliza pathian chi biak chi hi ni pathian dik an ti a ba la I le aseri pathian biak ni te po chu an lo sim tan lo kalsan tan ti che ta ni ti chuan karmel tlanga khatinga karmel tlanga ain elzo to nu khan ba ala pui thiam te le eliza te karmel tlanga ain elzo to nu khan pathianin khok kheng po chu tin ti top zui ta a khiron thavu vu ka khuaron dur khup khupa ruwa aron sur ta ni ti chuan I ruwa tam takaron sura thlai te po kha an thar le thei ta a tui an lo nei le thei ta ni pathian chau chu mal som na nei tu ni a ti khan bala le asari ti khan I engma kham bilem pathian ti khan an tan ti thei anei lo ti achiang hle ni chuwang chu voina hi ke ni po pathian chau kan pathian chau hi mal som na thlen tu mal min som thei tu ni ti kan hria thar le turani a ama chau hi kan be turani ole ka ti jong khovoina kan zir lai zir thei te ni a kan thu von hi zakopa bunga chang som paruk kan chiarange mi fel tong trai na chuan thil na satak ati thin zona hi kan zo tang chungain lo chang do ni o eliza kha khoi khomi nge ani kha khoi khuang nge kan ti kha o tis be khomi ni a ani ahaba lu pui ming kha tu nge kha milem pathian be thin kha o zezebeli ani le khokhen tur thu a hril long nu khan eliza kha khoyange abi ru kan ti kha chaw akten chaw anon pek thin kha o jordan bul kerit muna bi ru ni ani le baala zol nei engzan nge karmel tlanga local kan ti kha eliza ne na inti siak kha o baala zol nei kha mi zali somnga ni pathian biak that milem pathian biak that lo ziate lo zir chun zomanga innu le pa te chung te in lo zot zel do ne ole khati jong kha voina inter department kan zir la zir theite ani e